Okay. Sa'yo ah. Tingin ko sa ano. Tanggalin mo yung candy sa Smile ka. Okay. 1, Teka. 3. Smile ah, smile. Sige na, sige. Sige na mga bata. Alisin natin. Sige. Sila muna. 1, 2, 3. Okay. Okay, tabi na to. Oo. Dita, ayan sila. Ay, kadali lang. Mga bata. Mga bata. Dito kayo para mapicture kayong lahat. Joy, huwag ka umalis. Ito, makuha ka. Joy! Para mabidyo ka. Sino? Angel, harap dito. Ayun, ganda. Oh. Mikaela, please. Ay, nabigit na. Nabigit na. Okay na, okay na. Pakinggan na namin ha. 1, 2, 3. Yan, tanggal mo nga yung candy sa bunganga mo. Kanina ka pa ang lollipop pa. Hindi ka uminom tubig. Oh, kanta na. Ay, bilisan nyo eh. Hey. Angel. Angel. Carl, dito kayo muna. Dali na, kanta nyo na si Angel. Lahat, dali na. 2 meter lang naman eh. Balik sa pwesto nyo. Balik doon sa pwesto lang. Ito ka. Dave, Dave. Happy birthday to you. Kompleto niya. Happy birthday to you. Natapos. Happy Birthday. Happy birthday to you. Wala pa. Ay, isa pa, isa pa. Birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday! Buksan mo ulit eh. Oh, blow na, blow na. Sabayan nun yung... Yeah! Oh, baka may tamaan. Sana huwag mo ituto. 1, 2, 3. Ay, hindi naman.